Alleluia, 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 Sinalanu Tiamika kukoma mtima kwanu Titamanda Sinalanu Tiamika kukoma mtima kwanu Hallelujah, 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 Amen, Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, Tintamanda, Sinalanu, Tiamika kukoma mtima kwanu, Tintamanda, Sinalanu, Tiamika kukoma mtima kwanu. Hallelujah, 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 Amen, Hallelujah, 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 Amen, Hallelujah. Tintamanda Sinalanu Tiamika kukoma mtima kwanu, Tintamanda Sinalanu
wanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Hallelujah, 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 Imvani, hallelujah, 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 Imvani, hallelujah. Tikwezeka sinala sinalanu tikwezeka sinalanu tikwezeka sinalanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Hallelujah, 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 Imvani, hallelujah, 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 Imvani, hallelujah. Tikwezeka sinalanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Tikwezeka sinalanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Hallelujah, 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 Imvani, hallelujah, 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 Imvani, hallelujah. Tilambila sinalanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Tilambila sinalanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Hallelujah, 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 Imvani, hallelujah, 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 Imvani, hallelujah. Tintamanda sinalanu tiyamika kukoma mtima kwanu. Titamanda sinalanu tiyamika kukoma mtima wanu. Hallelujah, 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 Imvani, hallelujah.
pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. The pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life.
You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Bempera, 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 play. Nitawe yapa mwambe uduka bempere. Nitawe yapa mwambe udambuye sekula ni ntima wanga. Ndifuna ndikamve mawu anu. Ndifuna ndikakumveni mundiyankhule msiku la lero. Musiku la lero ndifuna kumva mawu anu. Mawu anu machiliso. Mawu anu muli mamasulidwe. Mawu anu muli sogolo langa. Mawu anu muli madaliso anga. Ambuye musiku la lero ndiyankhuleni. Sekula ni ntima wanga. Ndifuna ndikamve mawu anu. Sekula ni ntima wanga msiku la lero. Ndikamve mawu anu. Play. Ndipo Mulungu asegula mtima wako kuti ukamve mawu ake. Asegula mtima wako kuti ukamve mawu a Mulungu. Akuti zimatengera Mulungu kusegula mtima wako. Akuti zinachitika ndi Lidiya. Akuti Paulo akuphunzitsa china Lidiya, akulalika kwa china Lidiya. Akuti zinatengera Mulungu kusegula mtima wa china Lidiya. Nawenso pemphera kuti Ambuye segulani mtima wanga msiku la lero. Ndifuna ndimve mawu anu. Segulani mtima wanga masana ano mamawa uno kuti ndikamve mawu anu. Segulani mtima wanga nthawi ino kuti ndikamve mawu anu. Play. Ndipo Mulungu asegula mtima wako. Mulungu apereka kuthekera kuti ukamve mawu ake, kuti ukadalisike ndi mawu ake mu dzina la Yesu Khristu. Play. Ambuye segulani mtima wanga. Ndifuna ndikamve mawu anu. Ndifuna ndikamve mawu anu. Mawu anu ndi machiliso. Mawu anu ndi daliso. Mawu anu ndi mamasulidwe anga. Ambuye ndimasuleni kuzera mawu anu. Ndimasuleni kuzera mawu anu. Ndichiriseni kuzera mawu anu. Ndioneseni njira kuzera mawu anu mu dzina la Yesu Khristu. Pemphera. Ndipo Mulungu asegula mtima wako. Akuti zimatengera Mulungu akasegule mtima wako kuti ukamve mawu a Mulungu. Pemphera. Ndipo Mulungu asegula mtima wako. Mulungu akwanilisa apereka kuthekera kuti ukamve mawu ake mu dzina la Yesu Khristu. Thank you Lord, thank you Father. Pemphera. Ambuye maswani moyo wanga. Chirisani moyo wanga ndi mawu anu. Maswani moyo wanga ndi mawu anu mu dzina la Yesu Khristu. Maswani moyo wanga ndi mawu anu. Play. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Holy Spirit. Bempera. Baba, ndifuna kumva mawu anu. Ndifuna umasulidwa ndi mawu anu mu dzina la Yesu Khristu. Play. Tamfusa neba wako kuti mwakonzeka kumva mawu. Ndikufuna kuti pamene ulipo ungozifunsa kuti kodi Ambuye ndimakukondani? Ambuye Yesu, kodi ndimakukondani? Musiku la lero Mulungu akutifunsa funso, kodi mumandikonda? Ndifunso limene ndinakuyankha msiku la lero. Mulungu akuti kodi mumandikonda? Nanga chifukwa chani tiyenera kumukonda Mulungu? Sunga mkonde Mulungu ngati chifukwa chomukondera Mulunguyo sukuchiziwa. Ndi okhaokha amene amazindikira, amaziwa kufunika komukonda Mulungu. Akuti ukazindikira, ukaziwa kufunika komukonda Mulungu, ndiye kuti ukhala ukulimbika kumukonda Mulunguyo chifukwa ukuziwa kufunika kwake. Amene saziwa kufunika komukonda Mulungu sangamkonde Mulungu. Koma pokhapokha wazindikira kufunika komukonda Mulungu, ndiye kuti weyo ukamukonda Mulungu. Ndeno funso loyamba mama wauno ndiakuti kodi ndimamukonda Mulungu?
Ambuye Yesu inalipo nthawi inake amamufunsa Petro akuti, Simon Peter, mwana wa Jona, kodi umandikonda? Ndipo Simon Peter anayankha akuti, ndimakukondani, ndipo mukuziwa kuti ndimakukondani. Anafunsa mpaka na kawiri, kodi Simon Peter umandikonda? Akuti kenaka anafunsanso mpaka na kachitatu, ndipo Simon Peter akuti anakwiya akuti, kodi mundifunsiranji mpaka na katatu funso lomweli? Akuti inuyo ndi amene maziwa zonse, ndipo mukuziwa kuti ndimakukondani. Kusonyeza kuti nthawi ndi nthawi Mulungu amafunisisa kuti akaziwe, kodi mwana uyu amandikonda, kodi Mariya amandikonda, kodi Jeni amandikonda, kodi Yosefe amandikonda, kodi Yakobo amandikonda, kodi amayi awa amandikonda, nanga mnyamata uyu, msikana uyu, kodi amandikonda. Akuti nthawi zonse Mulungu funso lake pa ifeyo ndilakuti, kodi mwana wanga umandikonda? Musiku la lero tikuyenera kuyankha funso limeneli, kodi timankonda Mulungu? Nanga chifukwa chani tikuyenera kumukonda Mulungu? Nanga kodi tingamukonde bwanji Mulungu uyu? Zinthu zitatu. Tikamachoka malo ano tiyankhe mafunso atatuwa. Loyamba ndoti, kodi ndimankonda Mulungu? Aliyense akuziwa apa kuti kodi Mulungu timankonda? Akuti Mulungu umankonda ngati umataya nthawi yako pa ntchito ya Mulunguyo, kapena umataya nthawi yako kumvesera kwa Mulungu, kapena umataya nthawi yako kuyankhula ndi ndani? Ndi Mulungu. Munthu amene umankonda umacheza naye. Munthu amene umankonda umafunisisa kumamva zoyankhula zake. Kwa iwo amene mwina akuyembekezera kukwatira kapena kukhala pa banja, akuti munthu amene umankonda, amene ufuna kuti ukhale nayo pamodzi nthawi zonse, umafuna kuti uzimvesera za chimene akuyankhula, ndiye chikondi chimenecho. Nthawi zonse umafuna utamangusana naye, ndiye wachikondi wako. Kodi Mulungu timafuna titamamveserera nkhani zake? Kodi timafunisisa kumawerenga makalata amene Mulungu atilembera mu Baibulo? Akuti pamene ukhala ndi nthawi yomamvesera mawu a Mulungu, pamene ukhala ndi nthawi yomawerenga mawu a Mulungu, ndiye kuti weyo ukuonesa chikondi chako kwa Mulungu. Pamene umakhala ndi nthawi yomapemphera, akuti kupemphera ndi kuyankhulisana pakati pa iweyo ndi Mulungu. Ndeno ngati umakhala ndi nthawi yomapemphera, ndiye kuti ukuonesa chikondi chako kwa Mulungu. Ukumkonda Mulungu ngati pemphero lili pamoyo wako. Ukumkonda Mulungu ngati kumvesera mawu kapena kuwerenga mawu pali pamoyo wako. Nanga kodi chifukwa chani tikuyenera kumukonda Mulungu? Apataziwa kuti ineyo Mulungu ndimankonda kapena ayi. Komano chifukwa chani tikuyenera kukamkonda Mulungu? Ukaziwa chifukwa chomkondera Mulungu, ndiye kuti uzinkonda Mulungu. Koma ngati chifukwa kapena phindu loti ukamkondere Mulungu sukuliona, sungamkonde Mulungu. Tiwerenge 1 Korinto chapter 2 verse ya 9. 1 Korinto chapter 2 verse ya 9. Pa verse ya 9 mawu akuti, koma ndi monga malembo anenera kuti maso a munthu sanazione, makutu a munthu sanazimve, ndipo mtima wa munthu sunaziganizirepo konse zimene Mulungu adawakonzera. Anawakonzera tiwo. Akuti zimene Mulungu adawakonzera amene
amamukonda. Haleluya. Akuti maso athu sanaone, ngakhale makutu athu sanamvebe yayi, olokapena ifeyo kungolingalirapo sinaganizirepo ayi, zimene Mulungu akonzera iwo amene amamukonda. Haleluya. Nkutheka umakhala pasi kumalingalira, koma ineyo nditayamba business, koma ineyo nditayamba ntchito, koma ineyo nditakhala ndi mashopu akuluakulu, koma ineyo nditagula galimoto, kapena nditamayendesa galimoto. Akuti zimenezo ndi zinthu zoti nthawi zina umatha kumaziganizirapo, umatha kumazilingalira, kapena unazimvapo, kapena unazionapo. Koma Mulungu akuti akonza zina zake zabwino zoti sunambe wazionapo yayi, kapena kuziganizirayo ndi komwe, sunambe wazilingalirapo yayi. Akuti kodi zinthu zimenezo akonzera ndani? Akuti Mulungu akonzera anthu iwo amene amatani, amakonda Mulungu. Akuti iwo amene amakonda Mulungu, anthu amenewo Mulungu awakonzera zinthu zikuluzikulu zoti sanazionepo yayi. Nkutheka galimoto unayionapo, ndege unayionapo, mabizinesi akuluakulu unaonapo, koma Mulungu akuti kwa iwo amene amandikonda ineyo, iwowo ndakonzera zazikuluzikulu zoti sanambe azionapo. Chifukwa chani tikuyenera kuti tikamukonde Mulungu? Tikuyenera kukamkonda Mulungu kuti tikalandire zinthu zimene Mulunguyo akonzera anthu amene amamukonda. Akuti zinthu zimenezo sunaziganizirepo, sunazionepo yayi, olokapena kuzimva. Ndiye kuti ndi zinthu zodalirika, ndi zinthu zikuluzikulu, ndi zinthu za mtengo wapatali. Chinthu cha mtengo wapatali sichimakhala poyera ayi, chinthu cha mtengo wapatali sichimankhulidwa yayi. Ndiye kuti chabisika pena pake. Akuti chimenecho sunachione, chimenecho sunachimve ndi uchimva ayi, chimenecho sunalingalirepo, koma kuti Mulungu akonzera iwo amene amamukonda. Funso langa ndakuti kodi umamukonda Mulungu? Chifukwa ngati umamukonda Mulungu, ndiye kuti uli ndi kuthekera kokalandira chimene Mulungu akonzera iwo amene amamukonda. Tikuyenera kumkonda Mulungu kuti tikalandire zikuluzikulu zoti sinambe tazionapo yayi. Akuti zimenezo Mulungu akonzera okhaokhawo amene amamukonda. Ndeno funso ndakuti timukonda bwanji Mulungu? Ndingamkonde bwanji Mulungu? Tikawerenge Marko chapter 12 verse 30. Marko chapter 12 verse 30. Kodi tingamkonde bwanji Mulungu? Taziwa kuti Mulungu timamkonda kapena sitimamkonda, komanso taziwaso chifukwa chimene tikuyenera kuti tikamkondere Mulungu. Tikuyenera kukamkonda Mulungu chifukwa Mulungu akonza zinthu zikuluzikulu kwa okhaokhawo amene amamukonda, osati kwa wina aliyense ayi. Akuti akonza zinthu zoti sunazionepo, sunazimvepo, sunaziganizirepo, koma akonzera okhaokhawo amene amamukonda Mulungu. Marko chapter 12 verse 30. Mawu akuti motero uzikonda chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Haleluya. Funso ndakuti kodi tingamkonde bwanji Mulungu? Ndiye mawu akutiyankha. Akuti Mulungu umkonde munjira folo izi. Choyamba akuti mkonde Mulungu ndi mtima wako wonse, mukonde Mulungu ndi moyo wako wonse, mukonde Mulungu ndi malingaliro ako onse, umukondenso Mulungu ndi mphamvu zako zonse. Zinthu 4. Kwa leroli tikambapo njira yoyamba imodzi. Kodi tingamkonde bwanji Mulungu ndi mtima wathu wonse?
tingamkonde bwanji Mulungu ndi mtima wathu wonse? Tingamkonde Mulungu ndi mtima wathu wonse ngati tapanikiza chomwe chikuyenera kupezeka mu mtima mwathu. Kodi mu mtima mwathu mukuyenera kupezeka chani? Tikazindikira chimenecho, kenaka tikaziwa kumkonda Mulungu ndi mtima wathu wonse. Tikawerenga Miyambo chapter 4 verse 23, Proverbs chapter 4 verse 23, mawu akuti, mwana wanga, samalisa mtima wako. Chifukwa chani? Akuti mu mtimamo ndi mmene machokera zonse. Haleluya. Akuti mtima wako usamale, guard your heart. Poti mu mtimamo ndi momwe machokera zonse zimene wewe ukufuna. Kodi ukufuna chani? Ufuna business, akuti business yakoyo imachokera mu mtima. Kodi ufuna chani? Akuti ntchitoyo imachokera mu mtima mwako. Akuti kena kalikonse kamene wewe ukufuna kamachokera mu mtima mwako. Ndichifukwa nthawi zina akuti ukavutika maganizo, ukavutika chochita, akuti nthawi zina munthu amakuza akuti fusa, akuti vesera mu mtima mwako. Chifukwa mtima wako ukhoza kuyankhula chenicheni chimene chilipo. Koma kodi amene akukuyankhula mu mtimamo ndi ndani? Mawu amatiphunzitsa kuti mu mtima mwako mukuyenera kukapezeka mzimu wa Mulungu. Ngati mtima mwako muli mzimu wa Mulungu, ndiye kuti weyo uli ndi kuthekera kokamkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Sungamkonde Mulungu ndi mtima wako wonse ngati mu mtimamo mulibe mzimu wa Mulungu. Kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse ungozifunsa, kodi mu mtima mwanga muli chani? Chifukwa mu mtimamo ndi imene ili ngati kuti banki ya moyo wako wonse. Ndi akuti chimene wasunga mu mtimamo ndi chimene chimatani? Ndi chomwe chimalamulira moyo wako. Mu mtimamo ukasunga mkwiyo, ndiye kuti mkwiyo ulamulira moyo wako. Mu mtimamo ukasunga kusakhululuka, ndiye kuti kusakhululukako kulamulira moyo wako. Mu mtimamo ukasungamo nsanje, ndiye kuti nsanjeyo ilamulira moyo wako. Akuti mwana wanga, samalisa mtima wako, chifukwa moyo wako umachokera mu mtimamo. Guard your heart, because all your life come from your heart. Akuti zomwe zili mu mtima mwakomo ndi zomwe zimapita kunja. Ndeno funso langa ndilakuti, kodi mu mtimamo muli chani? Wasungamo chani? Waikamo chani? Akuti chomwe waika mu mtimamo ndi chomwe chimatuluka kunja, ndi chomwe anthu amachiona, amaziwa kuti abambo awa izi zili mu mtima mwawo. Chifukwa chani? Akuona khalidwe lako, akuona zochita zako. Ndeno zochitazo ndi zomwe zionese kuti mu mtimamo muli ndani? Muli mzimu wa Mulungu kapena ayi. Sungamupanikize munthu malinga ndi imene akuonekera, koma kuti ndi zipatso zake, akuti ameneyo ukamuzindikira zipatso zake. Kodi munthu ameneyo amayankhula mwa mtundu wanji? Kodi munthu ameneyo akati akwiye zimatha bwanji? Kodi munthu ameneyo akati ayankhule amayankhula bwanji? Akuti zipatsozo ndi zomwe zikuonese kuti munthu ameneyo ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwake kapena ayi. Akuti tikamkonde Mulungu ndi mtima wathu wonse. Tingamkonde bwanji Mulungu ndi mtima wathu wonse? Ukamkonda Mulungu ndi mtima wako wonse ngati mkati mwa mtimamo muli mzimu wa Mulungu. Akuti kunalembedwa kuti mkati mwa munthu mu mtima mwake mukakhale mzimu. Mukhoza kukhala mzimu wa Mulungu kapena mzimu wa Satana. Simakhalapo impute ayi, komanso simakhala mizimu iwiri nthawi imodzi ayi. Akuti kunalembedwa kuti mu mtima mwa munthu mukakhale mzimu pa nthawi imodzi. Mukhala mzimu wa Mulungu kapena mzimu wa Satana. Akuti chomwe chikaonese kuti muli mzimu wa Mulungu kapena mzimu wa Satana, akuti ndi zipatso zimene ukuonesa kunja, ndi khalidwe lako limene anthu akuona pa iweyo. Kodi ukuyankhula mwa mtundu wanji? Kodi machitidwe ako ndi a mtundu wanji? Kodi umakhala bwanji ndi anthu? Akuti zimenezo ndi zomwe zikaonese kuti awawa ali ndi mzimu wa Mulungu mkati mwawo.
akuti ukankonde Mulungu ndi mtima wako wonse. Chifukwa chani kuyenera kukankonda Mulungu ndi mtima wako wonse? Akuti Mulungu alonjeza zinthu zabwino kwa iwo amene amankonda, alonjeza business kwa iwo amene amankonda, alonjeza machiliso, alonjeza mamasulidwe kwa iwo amene amamkonda. Ambuye Yesu alonjeza ntchito, alonjeza mabizinesi kwa iwo amene amakonda. Kodi iweyo ukufuna chani? Ngati ufuna ntchito, ngati ufuna business, ngati ufuna moyo wabwino, kaufuna banja, kaufuna machiliso, akuti mdaliso wina uliwonse umene ukufuna iweyo, uzindikire kuti akuti Mulungu alonjeza zimenezo kwa iwo amene amamkonda. Kodi umamkonda Mulungu? Nanga umkonda bwanji Mulungu? Akuti tikankonde Mulungu ndi mtima wathu wonse. Umkonda Mulungu ndi mtima wako wonse pamene weyo walola kuti Mzimu wa Mulungu ukapezeke mkati mwako. Nanga Mzimu wa Mulungu upezeka bwanji mkati mwako? Akuti Mzimu wa Mulungu upezeka mkati mwako ngati ukuchita mawu. Akuti kungoyamba kuchita mawu a Mulungu ndiye kuti Mzimu wa Mulungu apezeka mkati mwako. Akuti sizimatengera kuti weyo uzipita uchalichi siku ndi siku ayi. Ukhoza umapita uchalichi 7 days pa wiki, wiki yonse umapita uchalichi, komano Mzimu wa Mulungu osapezeka mkati mwako, iweyo osamamkonda Mulungu. Akuti iye amene amamkonda Mulungu ndi amene ali ndi Mzimu wa Mulungu mkati mwake, ndi amene amachita mawu. Akuti kumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse ndi pamene walola kuti mtima wakowo uzaze ndi Mzimu wa Mulungu. Ngati mtima wako wazaza ndi Mzimu wa Mulungu ndiye kuti weyo umamkonda Mulungu. Iye amene amamkonda Mulungu ndi amene alola kuti Mzimu wa Mulungu ukhale mkati mwake. Mzimu wa Mulungu uli mkati mwako ngati umachita mawu a Mulungu. Kodi uchita bwanji mawu a Mulungu ngati sumamvesera mawu a Mulungu? Akuti ndikovuta kukachita mawu amene sumamvesera, ndikovuta kukachita mawu amene sunamvesese, ndikovuta kukachita mawu amene sunamve ndi kuamvayi. Akuti zimawu a Mulungu tikamawerenga ku Romans chapter 10, akuti kodi wakhulupirira? Funso ndakuti ukhulupirira bwanji ngati sunamve? Nanga umva bwanji ngati wina sanakuphunzise? Nanga wina akuphunzitsa bwanji ngati sanatumidwe? Akuti choyamba wina akatumidwe, akatumidwa akalalikire mawu, akalalikira mawu iweyo ukamvesere, ukamvesera ukakhulupirire. Akuti ena mwa ifeyo tamva mawu ndithu bwinobwino komano sitinakhulupirire. Kusakhulupirirako ndi kumene kukonesa kuti Mulungu sitikunkonda yayi. Akuti iye amene akunkonda Mulungu ndiye kuti wakhulupirira. Wakhulupirira ngati wayamba kuchita mawu a Mulungu. Kungoyamba kuchita mawu a Mulungu ndiye kuti wakhulupirira. Kungoyamba kuchita mawu a Mulungu ndiye kuti wayamba kumukonda Mulungu, ndiye kuti Mzimu wa Mulungu apezeka mkati mwako, ndipo uzanena kuti ineyo ndimamkonda Mulungu ndi mtima wanga wonse. Kunkonda Mulungu ndi mtima wako wonse sikupita kuchalichi siku lina lilonse ayi. Kunkonda Mulungu ndi mtima wako wonse sikuimba kwaya ayi, sikukhala wa praise ayi. Kunkonda Mulungu ndi mtima wako wonse sizimatanthauza kuti ndiye kuti weyo umakolopa uchalichi siku lina lilonse, kapena umamuimbira Mulungu, umamugwirira ntchito Mulungu. Akuti ukhoza kumalalikira mawu awa, ukhoza kumaphunzitsa mawu awa from Genesis mpaka na kuchivumbulutso, koma Mulunguyo usakumukonda. Kumukonda Mulungu sikutumikirayi. Kunkonda Mulungu sikupereka chuma chako chose kwa Mulunguyo ayi. Akuti ukhoza kupereka chuma chako chose kwa Mulungu komano osamachita mawu ake. Akuti Mulungu sazaona kuzipereka kwako. Akuti ngati ukufuna kuzipereka uyambe wapereka mtima wako. Akuti mtima wako umpase Mulungu, ndiye choyamba chimenecho. Tikamati kunkonda Mulungu, unkonde Mulungu ndi mtima wako wonse, upereke mtima wako kwa Mulungu kuti Ambuye mtima wanga ndi uwu, zazanimo ndi Mzimu wanu. Ndasiya machimo onse, ndasiya maboza, ndasiya katangale, ndasiya chigololo, ndasiya kuba. Kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu anu. Akuti pompo pompo ukangoyamba kupanga zimenezozo, Mzimu wa Mulungu umabwera mu mtima mwako. Mzimu wa Mulungu ukangobwera mu mtima mwako ndiye kuti weyo ukunkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Ngati ukunkonda Mulungu ndi mtima wako wonse, zikutanthauza kuti mawu amene ali pa 1 Korinto chapter 2 verse ya 9
oti Mulungu akonzera zinthu zikuluzikulu kwa iwo amene amamkonda, ndiye kuti mmodzi wake ndiweyo. Ikakhala business ulandira, ikakhala ntchito ulandira, akakhala machiliso ulandira, mamasulidwe ulandira. Chifukwa chani? Umankonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Haleluya. Tikamawerenga Yobu chapter 32, Yobu chapter 32 verse ya 8, akuti mwa munthu muli mzimu, mwa munthu muli mzimu, koma ndi mzimu umene umachokera kwa ndani? Kwa Mulungu, umene umatani? Umampasa nzeru. Kutanthauza kuti ukhoza kukhala ndi mzimu osati wa Mulungu ayi. Ndiye kuti mzimu umenewo sungakupase nzeru, mzimu umenewo sungakupase kuleza mtima, mzimu umenewo sungakupase kupirira, mzimu umenewo sungakubalire zipaso zabwino, koma kuti ndi mzimu wa Mulungu okha umene umabweretsa maganizo abwino, malingaliro abwino, umabweretsa nzeru. Mwa munthu mukhoza kukhala mzimu wa Satana, mukhoza kukhala mzimu wa Mulungu. Kodi ndi mzimu uti uli mu mtima mwako? Ndifunso limene wena kuti uzifunse mama uno, kuti kodi ndi mzimu uti umene uli mkati mwanga? Nanga ndiziwa bwanji kuti mzimu umene uli mkati mwanga ndi mzimu wa Mulungu? Akuti mzimu wa Mulungu ndi woleza, ndi wopirira, mzimu wa Mulungu ndi wachikondi, mzimu wa Mulungu umakhulupirira. Ngakhale zinthu zivute mwa mtundu wanji, umakhulupirira kuti Mulungu aliko atani andithandiza. Akuti mzimu umenewo ndiye wa Mulungu. Ndeno umaziwa kuti ndithu ndili ndi mzimu wa Mulungu. Chifukwa chani? Ukupirira, ukukhulupirira, ingakhale ukuvutika, komano ukudalira pa Mulungu. Akuti zipaso zanu zizakuziwisani, zizakuonesani kuti inuyo muli ndi mzimu wa Mulungu. Mateyo chapter 6 verse ya 19. Mateyo chapter 6 verse ya 19. Tizawerengaso 24 ndi 34. Mateyo 6 verse ya 19. Akuti musaziunjikire chuma pansi pano, pamene njenjete ndi zimbiri zimaononga, ndiponso mbala zimathyola ndi kuba. Koma muziunjikire chuma kumwamba, kumene njenjete kapena zimbiri siziononga, ndiponso mbala sizithyola ndi kuba. Pajatu kumene kuli chuma chako, mtima wakonso umakhala komweko. Haleluya. Verse 21 pamene mvesere kwambiri pamenepo akuti komwe kuli chuma chako kumeneko kuli mtima wako. Ndeno mawu timati unkonde Mulungu ndi mtima wako wonse. Kodi unkonda bwanji Mulungu ndi mtima wako wonse? Ndeno taphunzira kuti unkonda Mulungu ndi mtima wako wonse ngati mu mtimamo wazazisamo chani? Wazazisamo mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu ndiye kuti wazazisamo kuchita mawu. Pamene ukuchita mawu ndiye kuti mzimu wa Mulungu upezeka mu mtima mwako. Ndeno akuti pamene pali chuma chako, pamenepo pamakhala mtima wako. Ndeno kuti ukaziwe chimene wazazisa mu mtima mwako, ukazifunse kuti kodi mtima wanga ndawika patipo. Pali anthu ena ali ndi smartphone, ndi smartphone amakhala pa WhatsApp. Ena amatha kuyankhula ndithu kuti ineyo opanda WhatsApp sindingatani, sindingakhale. Zimatanthauza chani? Ndiye kuti mtima wake wonse uli pa chani? Uli pa WhatsApp. Ndiye kuti nthawi yake yonse imatani? Imakhala pa WhatsApp pacho. Ndiye kuti ameneyo sanganene kuti mu mtima mwake mwazaza mzimu wa Mulungu. Ayi, sanganene kuti ineyo ndimankonda Mulungu ndi mtima wanga wonse. Ngati umankonda Mulungu ndi mtima wako wonse, Mulungu akhoza kukuwuza kuti foni yakoyo ikhale pa airplane mode kwa masiku 3. Ndifuna kuti iwe ndine tizicheza. Foni yakoyo kwa siku loseli isakhale pa line ayi. Ndifuna kuti iwe ndine tizingoyankhulisana, uzipemphera. Iwe ndine tiziyankhulisana, ine ndizikuyankhula, uziwerenga mawu.
kodi ndangati mwa ife tingakwanise kuti foni yanga isakhale pa line siku lonse usiku wonse? Ena mwa ife foni ija yenyenija WhatsApp kungopanga expire, ndiye kuti tizungulira paka na WhatsApp jatani apangeso install, apangeso update. Ngasana pange update timayankhula mawu, ineyo sindingakhale opanda WhatsApp, ineyo sindingakhale opanda smartphone. Ndiye kuti iweyo sopano mu mtima mwako mwazaza WhatsApp, mu mtima mwako mwazaza foniyo. Koma iye amene angalole kuti kena kalikose mukhoza kuchosa pamoyo wanga, kena kalikose kakhoza kunditalikira, koma na Baibulo lokha musandilande, na Yesu wanga yokhayo musandilande, muzindikire kuti ameneyo ndi amene akukonda Mulungu ndi mtima wake wonse. Akuti pamene pali mtima wako, pamenepo pali chuma chako. Kodi chuma chako chili patipo? Kodi chuma chako chili mu nyumba mwako? Kodi chuma chako chili pa ntchito yako? Kodi chuma chako chili pa business yako? Akuti ngati chuma chako chili pa business yako, akuti kungokubera pa business ija, ndiye kuti iweyo wabalalikiratu, wasiya kupita kuchalichi. Chifukwa chani? Mtima wako wonse unali pa business ija, mtima wako wonse unali pa phone ija, mtima wako wonse unali pa ntchito ija. Ntchito kungotha wabalalika, wasiya kupita kuchalichi, wasiya kupemphera, wasiya kusala chakudya. Chifukwa chani? Mulungu atenga ntchito ija. Iweyo umaona ngati kuti umakonda Mulungu pamene umakonda ntchito ija. Akuti pamene pali mtima wako, pamenepo pali chuma chako. Kuti ukaziwe kuti umakonda Mulungu, uone mu mtima mwako, kodi chuma changa ndayika patipo? Kuti ukaziwe kuti umakonda Mulungu, ukayang'ane chuma chako, ndiye ukazifunse, kodi ichatandilanda ndingafe bwanji? Ichichi ndakhala kuti ndilibe ndingafe bwanji? Akuti pamenepo ndi pamene ukaziwire kuti Mulungu ndimakonda. Akuti nthawi nake Ambuye Yesu akuyenda anakumana ndi Nikodemasi, anambafunsafunsa Nikodemasi, akuti kodi ndingakalowe bwanji kumwamba? Malamulo a Mulungu kwaziwa, malamulo 10 a Mulungu kwaziwa: usabe, usachite chigololo. Akuti zonsezo ndinaloweza kalekale ndipo ndimazitsatira. Akuti ayi zili bwino. Akuti ngati ufuna ukalowe kumwamba, ukagulise kena kalikose kamene uli nako. Haleluya. Ukagulise kena kalikose kamene kali nako, ndipo ndalama zakezo ukapereke kwa iwo ovutika. Akuti Nikodemasi anaziyang'ana, ali ndi zigayo, ali ndi magalimoto, ali ndi chuma chochuluka. Ndeno akuti ndikagulise zonsezo, then ndalamayo ndikapereke kwa ndani? Kwa ovutika. Akuti chiphunzitso chimenechi ndi chovuta kwambiri, ndizosatheka, ndizovuta. Akuti munthu ine ndine olemera kwambiri, ndigulisa bwanji zomwe ndili nazo nakapereka kwa iwo amene ali ovutika? Ndiye Ambuye Yesu anayankhula, akuti ndikovuta kwa iye amene ali ndi chani? Ali ndi chuma, kuti akalowe ku ufumu wakumwamba. Ndikovuta. Chifukwa chani? Akuti pamene pali chuma chathu ndi pamene tayika mtima. Koma sikuti kukhala ndi chuma ndikolakwika yayi, koma akuti ukhale ndi chuma, koma mtima wako ukhale pa ndani? Pa Mulungu. Mtima wako ukhale pa Ambuye Yesu. Kodi chuma chako wachika kuti? Kuti ukaziwe kuti wewe umakonda Mulungu, ukayang'ane zimene wewe uli nazo. Kodi uli ndi chani? Uli ndi ndalama zingati? Ndio uzifunse kuti Mulungu atangoti mwana wanga ndipasi izi zonsezo uli nazozi ndipasi, kodi ukaperekadi? Akuti pamenepo ndi pamene pamaonesa chikondi chako kwa Mulungu. Haleluya. Abrahamu anatchedwa kuti ndi wokhulupirira, ndi womukonda Mulungu. Chifukwa chani? Chifukwa kukhulupirira ndiye kumkonda Mulungu. Kukhulupirira ndiko kuchita mawu. Mulungu anabwera kwa Abrahamu nanena mawu, akuti ndipaseko mwana wako yekhayo amene umatani? Amene umankonda, Isaac. Abrahamu amazindikira kuti mwa Isaac ndi momwe muchokerezanga zonse.
mulungu yemweyo anandilonjeza kuti mwa mwana wako isaki uzakhala ndi zizukulu zambirimbiri, uzadalisika kuzera mwa ndani? Mwa mwana wako isaki. Kenaka mulungu yemweyo akubwera akuti abrahamu ndipaseko mwana wakoyo ngati nsembe. Akuti abrahamu sanaone chimene anali nacho kuzera mwa ndani? Mwa isaki. Anamtenga isaki uja namuyika ndithu pa guwa kuti atani? Apereke nsembe kwa mulungu. Kenaka mulungu anayankhula mawu akuti stop, sila pomwepo. Akuti ndaziwa kuti umatani? Kuti umandikondadi. Haleluya. Kutanthauza kuti ndikhalidwe la mulungu ndithu loti aziziwa kodi timankonda. Nthawi zina amatha kutilanda china chake kuti aziwe kodi timankondadi. Azatilanda galimoto kuti tiziwe kodi timankonda. Azatilanda smartphone kuti tiziwe kodi timankondadi. Azatilanda kamene ifeyo timakatenga ngati kapepe kathu timakayika pafupi ndi ifeyo. Ngati screen ndimene umatalapo nthawi kwambiri, umayikonda kwambiri. Akuti nthawi inake mulungu azapangira dala kungokulanda, kungokuchoserapo cholinga aziwe kodi umandikonda. Anapita kwa abrahamu akuti ndipase mwana wako isaki okondedwa, woyambayo, amene umankonda, amene unalonjezedwa kuti mwa iyeyo muzatuka zizukulu zako. Akuti yemweyo ndipase kuno. Ndifuna kuti ungoyang'ana malire amene uli nawo. Kodi uli ndi chani? Uli ndi foni? Uli ndi galimoto? Uli pa ntchito yabwino? Uli ndi bizinesi yayikulu? Kodi pa zinthu zimenezi mulungu atangoti ndipaseko ichi, kodi ungampase? Kwa abrahamu isaki ndi amene chinali chinthu cha pamtengo wake wapatali kwambiri. Isaki, kodi iweyo isaki wako ndi ndani? Nkutheka isaki wako ndi ntchito imene mulungu anakupasa. Nkutheka isaki wako ndi smartphone imene umakhala nayo nthawi yonse. Nkutheka isaki wako ndi nyumba yako yomwe unamanga. Nkutheka isaki wako ndi galimoto yomwe unagula. Nkutheka isaki wako ndi business yayikulu imene utani ukuyendesa. Kodi mulungu atangoti ndipaseko business, kodi ungampase? Ena mwa ife funso ngati menelo timatha kulilandira chifukwa chani? Mulungu akuti tangobwerako kutchalichi iwe kuti ndikupita kutiko, ndikupita ku business. Ndiye kuti zikungoonesa kuti chuma chako chipa chani? Chipa business, osati kwa ndani? Kwa mulungu. Kodi ndi chani chimene ukuchikondesesa? Ukulephera kuwerenga baibulo chifukwa chani? Smartphone. Kuyambira 7 koloko mpaka na 11 koloko kumangosewera pa WhatsApp, uli pa Facebook, kenaka uli pa Google, kenaka uli pa YouTube, kenaka uli Twitter, kumangosewera ma social media. Kulephera utani? Kulephera kuwerenga mawu a mulungu. Ndiye kuti nthawi yako wapereka kutiko, wapereka kumeneko, osati kwa mulungu. Kuti ukaziwe chikondi chako pamene chili, ukaziwa ndi nthawi yako pamene umatani? Pamene umathera. Uziwa bwanji kuti mkazi wako umankonda? Mkazi wako umankonda ngati nthawi yako umathera pa ndani? Pa mkazi wakoyo. Tiziwa bwanji kuti banja lako umalikonda, family yako umalikonda, umakonda banja lako, umakonda family yako ngati nthawi yako umayipereka ku family ija? Ndofuna ndikuuze ichi, akamati weyo uli ndi moyo, moyo iziko tu nthawi yako. Ngati pali chinthu chimene iweyo sungagule ndi ndalama, ndi nthawi. Kuyambira 6 koloko mene wazukira, kodi kuyambira 6 koloko kuzafika 11 koloko wapangapo chani? Ngati sunapangepo china chilichonse pa mawaza amene wawa, uziwe kuti nthawi imeneyoyo suzayigenanso yapita basi. Ndeno ngati pali chinthu chimene chikapita suzachitenganso, ndi nthawi. Zero date inali 12 August 2023. Ngati zulo umangogona, zulo umangolezera, zulo umangosewera, zulo umangoonera screen, uziwe kuti zulo lija silizabweranso pa moyo wako ayi. Ndiye kuti 12 August 2023 wapita basi, sazabweranso ayi. Akhoza kuzabweranso 12 August
komano azakhala 12 August 2024. Komano 12 August wa 2023 watani wapita basi. Ndeno ngati pali chinthu choti sungaguleso yayi ndi nthawi yako. Ndeno amene ukumpasa nthawi yako ameneyo ndolemekezeka. Wina aliyense amene ungapange nayo share nthawi yako, ngati kuli chinthu chofunika kwambiri 50,000 ukhoza kumpasa munthu, next week ukhoza kudalisidwaso njaniso ndi 50,000. Haleluya. Lero umpasa munthu 50,000, uzaona kuti next week Mulungu akupasa 100,000. Sunaluze ayi. Komano ngati pali chinthu chimene ukachitaya wachitaya basi, kulibeso kupangaso recover, ndi nthawi yako. 24 hours ikangopita yapita. Chifukwa chani? Uli pa dziko lapasi ndi nthawi. Mulungu anakuyikira nthawi kuti weyo ukhala pa dziko lapasi. Tingoyeserera ena anauza kuti ukhala pa dziko lapasi zaka 40, ukhala pa dziko lapasi zaka 60, ukhala pa dziko lapasi zaka 70, ukhala pa dziko lapasi zaka 26. Enatu ali ndi zaka 26, panopa mwina ali ndi zaka 17. Mulungu angoti iweyo ukhala pa dziko lapasi zaka 26, koma pa zaka 26 izo upange chimene ndinakutuma. Kwa ena Mulungu anauza iweyo ndakupasa zaka 46 basi, koma pa zaka 46 ipo ndikufuna kuti ukwanirise ntchito imene natani ndinakulengera. Ndifaika anthu ena Mulungu amatha kuwatenga kuti uyuyu asanaonongeke ndimutengeretu apulumutsidwe. Ndeno ngati pali chinthu chofunika kwambiri cha mtengo wapatali ndi nthawi yako. Amene akukudyera nthawi uziwe kuti ameneyo akudya moyo wako. Moyo wako si mpweya umene ukupuma uyayi, moyo wako ndi nthawi, chifukwa uli pa dziko lapasi kanthawi kochepa. Ndeno amene akudya nthawi yako, mukamangocheza mukamangozungulira, uziwe kuti ameneyo akudya moyo wako. Akuti nthawi uyisamalise. Kodi upanga chani ndi nthawi yako? Akuti werengako mawu, pempherako, veserako mawu, veserako chiphunzitso, uziwe china chake chomwe chingathandizire moyo wako pa dziko lapasi. Pali mafilimu ena timaonera, uzifunse kuti kodi ndaonera filimu 2 hours, kodi ndapindulapo chani? Mmene ndaonera filimu iyi kwa 2 hours, kodi ndapezapo chani? Ndapindulapo chani? Uzaona kuti palibe chimene watani wapindulapo. Mwina filimu ija chimene ingakuphunzitse ndi kuba, kapena filimu ija chomwe ingakuphunzitse ndi ndewu. Kodi ndewu imeneyo ndimene Mulungu anakuyikira pa dziko lapasi? Zero. Ndiye kuti 2 hours yonena filimu ija inali wastage. Unangotaya nthawi yako. Sunataye nthawi yayi, wataya moyo wako, chifukwa nthawi yako ndi moyo wako. Musinthe zijamanena kuti time is money. Nthawi si ndalama. Nthawi ndi moyo wako osati mani. Musantayire nthawi. Chifukwa chani? Nthawi ndi moyo wanga. Siku la lero sindizakhalaso nalo yayi. Ndimalize ndi vesi. Timakamba zoti kodi Mulungu ungamkonde bwanji Mulungu? Akuti unkonde Mulungu ndi mtima wako wonse. Ungamkonde bwanji Mulungu ndi mtima wako wonse? Umukonda Mulungu ndi mtima wako wonse ngati mu mtima mwako muli mzimu wa Mulungu. Mu mtima mwako mukhale mzimu wa Mulungu. Ndeno ku Mateo chapter 6 verse 21 akuti pamene pali chuma chako pomwepo pakhala mtima wako. Uziwa bwanji kuti pamene pali mtima wanga ndi apo? Ukaone nthawi yako pamene umatayira, pamenepo ndi pamene pali mtima wako. Haleluya. Very simple. Uziwa bwanji kuti chuma changa chili apo? Uziwa bwanji kuti mtima wanga uli apo? Pamene pali mtima wako pali nthawi yako. Mande sukupita ku skulu, sukupita ku business, sukupita ku ntchito, ndiye uone mande yako kuyambira mama wa 6 o'clock mpaka na 6 o'clock. Kodi wapanga chani? Akuti zimene wapanga pa siku limenelo zimenezo ndi pamenepo ndi pamene pali mtima wako, pamene pali chuma chako. Kodi chuma chako ukuzala patipo? Pamenepo pali nthawi yako.
chuma chako ndi pamene pali nthawi yako. Umukonda Mulungu ndi mtima wako wonse ngati Mulunguyo wampasa nthawi yako yonse. Akuti ndipase mtima wako wonse. Ukampasa Mulungu mtima wako wonse ndiye kuti Mzimu wa Mulungu uli mu mtima mwako, ndiye kuti uchita mawu. Chachiwiri, uzwa bwanji kuti wampasa ukukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, akuti umpase Mulungu nthawi yako yonse. Mamawa pemphera werenga mawu, masana pemphera werenga mawu, mazulo pemphera werenga mawu. Akuti uzaona kuti nthawi yako ukumpasa Mulungu, ndiye kuti umankonda. Koma ngati umangopemphera Sunday yokha, pali chikondi pamenepo? Ndi mkazi uti amene unganena kuti andifuna ndikukwatire koma muzingo yankusana Sunday yokha, alola? Ndimakhala busy Monday Tuesday, ndimakhala busy olofoni ayi kuyankhulisana ayi. Sunday ndipamene pati paja unalemba akala atete ungati chani paja, pali chikondi pamenepo? Ayi. Akuti chikondi chimaoneka pamene mukupasana nthawi. Chifukwa kupasana nthawi mukupasana cha moyo. Nthawi ndi moyo wako. Amene akudya nthawi yako akudya moyo wako. Ukamacheza ndi wina wake uziwe kuti kucheza kucha ukudya chani? Ukupereka moyo wako. Nthawi imene kusewera bawo uziwe kuti kusewera bawo kucha ukudya part of moyo wako, ukudyedwa. Chifukwa nthawi ija ndiye moyo wako. Pamene ukuonera filimu uziwe kuti part of moyo wako ukudyedwa ndi filimu ija. Ndino ufusondera kuti kodi ndi filimu yanji imene ndikuonera papayi? Kodi filimu iyi is it worth to eat part of me? Filimu ndikuonera iyi kodi ndikoyenera kuti idyeko so moyo wanga? Nzanga nducheza nayo apapayi, kodi ndingampaseko moyo wanga? Uziwe kuti upereka moyo wako. Akuti kuli bwino moyo wako ugwise ntchito moyenerera. Nthawi yako ndi moyo wako. Haleluya. Verse 24, Mateo 6 verse 24, akuti munthu sangathe kutumikira mabwana awiri, pakuti kapena azadana ndi mmodzi nkunyoza winayo, kapena azazipereka kwa mmodzi nkumanyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndi chuma. Haleluya. WhatsApp apa, Bible apa, mufuna chani? Iyayi ndi pa phone, Bible lili phone momwemo, ndiwerenga Bible. Kenaka kuwerenga Bible ka message tatata kafika, uchoka ku Bible uli ku message, uwerenga message ja basi. Kucheza ndikuti komweko 3 hours. Koma unalephera kuwerenga chapter chimodzi, unalephera kumalizisa. Kungoyambako verse 1, verse 2, verse 3, ka message kafikira kama fikira da. Kena kwa panga switch uli WhatsApp. Uli WhatsApp kuja switch uli Facebook. Kena uli ku Google. Uzazindikira 12 o'clock midnight. Kodi ndatopa. Koma mawerenga Bible. Kodi chikondi chako chili pati? Akuti sungatumikira anthu awiri nthawi imodzi. Akuti usankhe. Ukafuna kuwerenga Bible, akuti ngati Bible lako likhale phone airplane mode, werenga. Akuti kumazipangako discipline kuti panopa sopano kwa 3 hours iyi sinkhalapa online, Bible kupemphera. Olo chabwino ngati phone iyo imaupasa isekele phone ija, utenge Bible lenileni licha uzikatani uzikawerenga. Fine afe smarta tikagwira phone ndiye kuti tagwira WhatsApp, tikagwira phone ndiye tagwira Facebook, ndeno sungagwire phone kumati tagwira Bible ayi, ndiye kuti uzinamiza weka. Kuli bwino phone ija uisiye patali, tenga chani? Tenga Bible kapemphere. Akuti sungatumikira anthu awiri nthawi imodzi. Ndinakambanso kuti mu mtima mwako kunalembedwa mukakhale mzimu umodzi, mzimu wa Satana kapena mzimu wa Mulungu.
awiri sangakhale mweyayo, wina kabwera wina amatuluka. Ukangobweretsa nsanje, ukangobweretsa usakhululuka, Mzimu wa Mulungu amachoka. Tawerenga mawu, tikamawerenga kwa Efeso chapter 4 verse 30, mawu akuti tisamkhumudwitse Mzimu wa Mulungu. Tikamasika akuti timkhumudwitsa Mzimu wa Mulungu pamene tikukhala anthu ankwiyo, akuti Mzimu wa Mulungu amakhumudwa. Ndiye kuti kungobweretsa mkwiyo mu mtima mwako, uziwe kuti Mzimu wa Mulungu amasamuka pompopompo, chifukwa kunalembedwa kuti mu mtima mukhale mzimu umodzi. Timathamangitsa Mzimu wa Mulungu tokha ndi zochitika zathu. Ukangolephera kukhululuka, uziwe kuti ukumuthamangitsa Mzimu wa Mulungu. Kungokhala munthu wakupsa mtima, uziwe kuti ukumuthamangitsa Mzimu wa Mulungu. Ndichifukwa Ambuye Yesu ananena mawu akuti konda adani ako. Aja amene akuchitira zoyipa aja usatenge ngati kuti ndi ndani ayi, akuti amenewo akonde. Kunkonda ndani wako chifukwa chani? Akuti zimachitira iweyo bwino, sumathamangitsa Mzimu wa Mulungu ngati mwako. Akuti adani aja akonde, amene akuchitira nkhanza aja akuti akonde, achitire zabwino, akhululukire. Akuti pamenepo ndiye kuti ukumkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Chifukwa chani? Mu mtimamo muzaza Mzimu wa Mulungu. Koma kungokwiya, Mzimu wa Mulungu amathawa. Kusakhululuka, Mzimu wa Mulungu amakuthawiramo. Chifukwa kusakhululuka ndi chipatso cha mzimu woyipa. Ndiye ngati sukukhululuka, ndiye kuti uziwe kuti mkati mwanga muli mzimu woyipa. Ndeno ngati mkati mwanga muli mzimu woyipa, zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti Mzimu wa Mulungu mulibemo. Simakhala ziwiri nthawi imodzi. Napita kutchalichi, ndiye kuti Mzimu wa Mulungu uli momwemo. Ngakhale ndalusa, ngakhale ndakwiya, koma napita kutchalichi, ndiye kuti Mzimu wa Mulungu uli momwemo. Ayi, ndizaboza. Mzimu wa Mulungu kungolowesa mu mtima mokukwiya, uziwe kuti mwalowa an enemy. Ndiye amati usankhe chimodzi. Ulape kuti mzimu woyipayo achoke, olo ine ndituluke, mukhale ndi utiyo, mukhale ndi yemweyo. Akuti kunalembedwa suzatumikira anthu awiri nthawi imodzi, utumikire munthu mmodzi. Haleluya. Kodi mu mtima mwako muli chani? Mu mtima mwako muli chani? Sikuti chuma ndi choyipa ayi, koma kuti uzikhala ndi limiti. Usamasatire chuma chijacho yayi, koma chuma chija chizilondola iweyo. Mateyo chapter 6 yemweyo verse 33 akuti satani ufumu wakumwamba, ndipo zina zonsezo zizakusatirani. Funani mawu a Mulungu, ntchitoyo izakusatirani pambuyo. Funani pamene pali mawu a Mulungu, bizinesi iyo izibwera pambuyo panu. Sakani pamene pakumveka mawu a Mulungu, banjalo lizabwera pambuyo panu, ntchitoyo izabwera pambuyo panu, bizinesi iyo izabwera pambuyo panu. Koma mukasatira ntchito, leroli ngakhale ndimene kuti ndipite kutchalichi koma ndalama ndilibe, ndipite kaye kuganyu, ndipite kaye ku ntchito, ndipite kaye ndikasake ndalama, ndikasake bizinesi. Akuti pamenepo tsopano wayamba kusakasaka zinthu zimene zimayenera kuti zizikulondola. Akuti sakasaka Mulungu, sakasaka mawu a Mulungu, ndipo zina zonsezo zizakusatira. Ndi formula imene Mulungu anapereka. Nthawi zambiri Mulungu akapereka formula amafuna anthu akhale ndi chikhulupiriro, chifukwa Mulungu amatiyankha ndi chikhulupiriro, osati ndi maganizo athu ayi. Ndikupita kutchalichi, wapaziko amati uja tchalichi yomweyo, ameneyo ndi wapaziko. Ndiye Mulungu amafuna kuti ugwiritse ntchito chani? Ugwiritse ntchito chikhulupiriro chako. Isaac akuti ndipase mwana wako yokha. Ukuziwa kuti mwa mwanayo ndimene muli chuma chako chonse, ndimene muli magalimoto yako, ndimene muli mabizinesi ako onse. Kodi ungapereke? Koma kuti Abrahamu anakhulupirira, chifukwa amene amafuna ndani? Anali Mulungu. Akuti ndipase chimenecho.
nawenso siku la lero ukasankhe, kodi ndi chiti chimene wasankha? Kodi ukapanga chani? Vesi langa lomaliza ndilakuti tikawerenga pa Miyambo, Proverbs chapter 23 verse 26, akuti my son give me your heart, mwana wanga ndipase mtima wako. Pamene ukupulumutsidwa umalandira Ambuye Yesu mkati mwako. Komano ukafuna kuti uyende pamodzi ndi Ambuye Yesu, Ambuye Yesu amati mwana wanga ndipase mtima wako. Kupereka mtima wako ukupereka chani? Ukupereka nthawi yako kwa Mulungu. Musiku la lero chimene Mulungu akufuna, ngati wewe ufuna kuti ukamkonde Mulungu ndi mtima wako wonse, ukapange chisankho kuti Ambuye kuyambira lero ndikutenga mtima wanga ndikukupasani. Mulungu akamanena kuti ndikonde ndi mtima wako wonse, akutanthauza kuti ndipase mtima wako. Kupereka mtima wako kwa Mulungu sizimatanthauza kugwa pasi, kuzigubuduza pasi, koma kutenga nthawi yako kumpasa Mulungu. Ambuye, mama wangawo ndiziwerenga mawu, masana anga ndizipemphera, madzulo anga ndizikuyimbirani, nthawi yanga ndikukupasani inuyo. Kumeneko ndiye kupereka mtima wako kwa Mulungu, nthawi yako. Mulungu akuti mwana wanga ndipaseko nthawi yako. Nthawi imene umaonera maskrini ija ndipaseko imeneyo, tiziyankhulisana uzipemphera. Nthawi imene umangocheza ndi anzako akuti nthawi imeneyo ndipaseko uzindiyimbirako. Nthawi imene umakhala pa WhatsApp kuyambira 8 o'clock mpaka 12 o'clock akuti nthawi imeneyi ndi nthawi ndikufuna kuti uzipempherako. Akuti kungotenga nthawi yako kumpasa Mulungu, akuti kumeneko ndiye kutenga mtima wako kumpasa Mulungu, ndiye kunkonda Mulungu ndi mtima wako wonse. Tenga nthawi yako mpase Mulungu. Kodi wakonzeka kutenga nthawi yako kumpasa Mulungu? Nthawi yako ndi moyo wako. It's like a sacrifice. Si wonse amene amatenga nthawi yawo kumpasa Mulungu ayi. Komano tazowera kujeredwa nthawi ndi Satana, akuti pita uzikacheza, pita uzikaonera mafilimu, pita uzingoyendayenda, kutaya nthawi yako. Zowalalowa palibe chimene wapanga, waphunzirapo chani? Palibe. Akuti nthawi yako ndipase uzimveserako mawu. Taona muli tikatione bwinobwino Monday mpaka na Sunday pali malo osiyanasiyana pamakhala ma service. Mwina kwina kwake service ya Monday iliko, yachiwiri kwinako iliko, lachitatu kumakhala service pena pake, lachinayi pamakhala service pena pake. Akuti gwirisa nthawi yako kumamveserako china chake kwa Mulungu, ndiye kuti moyo wako uzipita chitsogolo. Akuti mwana wanga ndipaseko nthawi yako. Kodi nthawi yako ukuyigwirisa ntchito mwa mtundu wanji? Nthawi yako ndi moyo wako. Amene ukucheza nayo uziwe kuti ameneyo akudyera nthawi. Ndofuna kuti pamene ulipo ukayimirire ukanene kuti Ambuye, ndikufunisisa ndithu kuti ndikupaseni nthawi yanga. Ndimafunisisa nthawi zambiri kuti ndizikupasani nthawi yanga, komano ndimalephera, zimandivuta. Koma nako lero Ambuye ndikupemphera, segulani mtima wanga. Nthawi zonse ndikakumbukire kukupasani nthawi yanga. Ndipaseni kuthekera, ndi nsembe kupereka nthawi yanga kwa inuyo. Komano Ambuye ikani kuthekera kuti ndikakwanise kukupasani nthawi yanga. Ndimalephera kuti ndikapemphere, zimandivuta kuti ngakhale ndi nthawi yowerenga mawu, zimandivuta kuti ngakhale ndi nthawi yomapemphera. Koma kwa lero ndaphunzira, Ambuye ikani kuthekera mwa ine, ndikakhale ndi nthawi yokhala nanu, ndikakhale ndi nthawi yomapemphera, ndikakhale ndi nthawi yochita mawu. Ndaphunzira kuti kuchita mawu ndiko kunkonda Mulungu. Kuchita mawu ndikumene kungabwerese kuti mzimu wa Mulungu uzaze mkati mwanga. Ambuye nthandizeni, ndithandizeni, zimandivuta pandekha, zimandivuta pandekha. Pemphera, pemphera, pemphera. Ambuye pandekha zimandivuta, ndimalephera kukwanisa, koma ndipaseni kuthekera mu dzina la Yesu Kristo.
Pemphera ambuye padekha timalephera kukwanisa, padekha timalephera kukwanisa, koma inuyo Baba mundipase kuthekera. Mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu. Kusuta sindifuna koma ndilephera, kusuta sindifuna koma ndikanika, kusuta sindifuna koma ndilephera, kusuta sindifuna koma ndikanika. Mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu. Kulezela sindifuna koma ndilephera, kulezela sindifuna koma ndikanika, kulezela sindifuna koma ndilephera, kulezela sindifuna koma ndikanika. Mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu. Kuchimwa sindifuna koma ndilephera, kuchimwa sindifuna koma ndikanika, kuchimwa sindifuna koma ndilephera, kuchimwa sindifuna koma ndikanika. Mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye ndine mwana wanu. Kupemphera ndimafuna koma ndilephera, kupemphera ndimafuna koma ndikanika, kupemphera ndimafuna koma ndilephera, kupemphera ndimafuna koma ndikanika. Mundikhuze ambuye ndine mwana wanu, mundikhuze ambuye
Mateyo 25 verse 31. Mawu akuti pamene mwana wa munthu azabwera ndi ulemerero wake pamodzi ndi angelo onse, azachita kukhalira pa mpando wachifumu, pa mpando wake wachifumu. Mawu akamba za kubwera kwa Ambuye Yesu. Ngati mawu akamba za kubwera kwa Ambuye Yesu, ndiye kuti funso imene tena kuzifunsa msiku la lero ndi kuti kodi ndife okonzeka? Ndi chifukwa chake tinayamba ndimaonena kuti Ambuye Yesu amafunsa funso, kodi umandikonda? Kodi mandikonda? Kodi tionesa bwanji kuti timankonda Mulungu? Akuti timaonesa kuti Mulungu timankonda pamene tutani? Pamene tikuchita mawu ake. Pamene uchita mawu a Mulungu ndiye kuti ukunkonda Mulungu. Kodi ukundikonda? Akuti Mulungu akubwera kuzatani? Akubwera kuzatenga iwo amene amankonda. Akubwera kuzatenga iwo amene amachita mawu ake. Akuti okhaokhawo ndi amene Mulungu akuzatenga. Akuti Ambuye Yesu akubwera. Kodi ndife okonzeka? Ndi okonzeka ngati Mulungu umankonda. Lero timakamba zokonda Mulungu. Kodi tingakonde bwanji Mulungu? Akuti unkonda Mulungu pamene ukumpasa nthawi yako. Unkonda Mulungu pamene ukumpasa mtima wako. Wapereka mtima wako kwa Mulungu pamene iweyo ukuchita mawu. Wapereka mtima wako kwa Mulungu pamene iweyo mu mtimamo mwazaza ndi Mzimu wa Mulungu. Kodi umandikonda? Kodi wakonzeka kubwera kwa Ambuye Yesu? Akuti funso simangobwera mwachisawa wayayi. Akuti funso limabwera ndiye kuti pali china chake chimene Mulungu awapanga communicate. Akuti neyo ndikubwera, koma ndibwerera okhaokhawo amene amandikonda, osati amene amapita ku chalichi, osati amene amalalikira mawu a Mulungu, osati amene amaphunzitsa mawu a Mulungu, osati amene amayimba kwaya, osati amene ali praise team. Akuti neyo sindibwerera anthu amenewo yayi, ndibwerera iwo amene amandikonda, ndibwerera iwo amene amachita mawu a Mulungu. Ambuye Yesu anamufunsa Simon Peter, akuti kodi umandikonda? Chikondi chako uchionesa pamene utenga nthawi yako ukumpasa Mulungu. Akuti nthawi yako uyigwise bwino ntchito. Akuti nthawi imene ukusewera bawo uziwe kuti ukugulisa moyo wako. Nthawi imene ukuona mafilimu osayenerera uziwe kuti ukugulisa moyo wako, ukugulisa nthawi yako. Koma akuti kodi umandikonda? Umankonda Mulungu ngati wampasa nthawi yako. Umankonda Mulungu ngati wampasa mtima wako. Akuti lola kuti mu mtimamo muzaze ndi Mzimu wa Mulungu. Mtima wako uzaza ndi Mzimu wa Mulungu pamene weyo ukuchita mawu a Mulungu. Kungoyamba kuchita mawu a Mulungu. Akuti mu mtimamo muzazidwe ndi Mzimu wa Mulungu. Akuti mu mtimamo musazazidwe ndi nzeru zako, musazazidwe ndi zochita zako. Tikawerenga mawu kwa Filipo akuti ngati ufuna kulezera, lezera ndi Mzimu wa Mulungu. Akuti be filled by the Holy Ghost. Akuti Mzimu wa Mulungu uzaze mu mtimamo. Kanthawi kochepa ndofuna kuti ungopemphera, Ambuye thandizani moyo wanga. Ambuye thandizani moyo wanga. Ndifuna ndifanane nanu, ndifuna kufanana nanu mu dzina la Yesu Kristo. Pemphera, pemphera. Tonse pamene tilipo tingoyimirira. I just want to pray for you. Kena katiseke. Thank you Father, thank you Jesus. Atate mu dzina la Yesu Kristo tuyamikani chifukwa cha mawu anu. Tuyamikani chifukwa cha mamasulidwe yanu. Tuyamikani chifukwa cha chisomo chanu. Tuyamikani chifukwa cha mawu anu. Mawu anu ali ngati mbewu. Ambuye, mbewu imeneyi ikakule mwa ana anu. Ana anu akapeze mtendere chifukwa cha mawu anu. Ana anu akapeze mamasulidwe chifukwa cha mawu anu. Mawu anu abweretse kumasula mu dzina la Yesu Kristo. Mawu anu abweretse kuzuzula khalidwe osakhala bwino pa ana anu mu dzina la Yesu Kristo. Ambuye Yesu, mumamveka ndithu ndi khalidwe lopemphera pafupipafupi, ndi khalidwe lochita mawu. Chimozimozi ana anu akupezeka muno akafanane ndinu. Afanane ndinu popemphera, afanane ndinu powerenga mawu, afanane ndinu pophunzira, afanane ndinu pochita chifuniro cha Mulungu mu dzina
la Yesu Kristo.